Pero may takot din. Takot na sa pag-uwi, wala pa ring kabuhayan, walang kasiguruhan. Pero nagbago ang kwento. Sa pagsisimula pa lang ng Department of Migrant Workers, maliwanag ang direksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Itaguyod ang National Reintegration Program. Ito yung program ng Department of Migrant Workers para tuloy-tuloy ang tulong sa kahit nakauwi na yung OFW, ay may tulong pa rin sila natatanggap sa pamahalaan. Sa kanilang pag-uwi ay dapat ganap ang tulong at suporta, hindi mga government agencies na magkakahiwalay, kundi sanib puwersa. Mula sa mga training para sa pag-eempleyo at pagnenegosyo, binubuksan ang mga oportunidad na dati sa ibang bansa lang natatagpuan. Last week, personal na binisita ng Pangulo ang iba't ibang training na ibinibigay ng DMW. Tulad ng negosyo ng soap making sa Laguna. Ayun! Oh, kita nyo? Isa ito sa mga negosyong ngayo'y nagbibigay ng bagong kita at bagong pag-asa sa ating mga OFW. Isang dating seaman, chef, at housekeeping staff. Ngayon, mga negosyante na. Sa pagnenegosyo, gumagabay ang Department of Trade and Industry. Ang laki ng ginawa nilang sakripisyo para magtrabaho sa ibang bansa. Tinatawag natin silang bagong bayani. Tapos dapat naman, pag-uwi nila, meron din tayo maitulong sa kanila para patuloy naman ang kanilang hanapbuhay. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos sa mga bagay na nagpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Ang pag-uwi para sa mga OFW, hindi na katapusan, kundi isang matapang na simula para sa ating mga bagong bayani. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. An aton oras, may-ada na kita 14 minutos na nakalabay ha alas 9 sangkay. Maupay nga aga. Good morning. Aba, parto naman kita hiton aton mga sumat, diri la dinhi aton dapit, kundi ha gawas pa gihapon hiton aton probinsyano. Anyway, sangkay sumat Estehanon, kabakyangan naton ha pagbati hin mga balita. Balita, impormasyon, tikang ha field, adton aton mga news contributors, field reporters from production team, Ate Pena Pumida, Ate Sok Abirian, Ate Daisy Lolosa Belizar. Ate Dian Camplon, ito niyo magigin kahampang yana nga takna nga dakit hiton ka-alas 10 hini nga aton programa, Sumat Estehanon yana nga adlaw han Martes. Happy Tuesday morning, June 2, 2026. Kumusta iton iyo Hunyo? Mapaso-paso ngan mauran, ano, pagab-i, kagab-i, grabe an uran. Mapaso pag-adlaw. Okay la kuno iton, Ate Dayan. At least pagab-i, di gihapon masyado madadry iton aton mga garden, an aton mga hardin. Yana, ngaran hiton bug-os nga pwersa, DYS team, amon station manager, Ate Ruth Bunda, Chief Texter Joy Policarpio, amon admin Sir Buboy ngan an akon mga partners, didi Master Control Engineers Alquin and Mark. O, adto na, nag-out na hiya. Nag-out talaga. Coach, kanina aton nagka-partner, yana naman, Engineer Alquin in. Aba, light thunderstorms and the rains, mga hiton aton maeksperyensyahan, ano, dinhi hiton City of Borongan yana nga mga masunod nga oras. Maigo medyo nadalumdum. Medyo nahudlom, ano, yana, kanina malamrag man adto. So, 30 degrees Celsius iton aton air temperature ngan may-ada 40 to 70% nga tsansa hin pag-uran niyan hiton adlawoy. O, kagab-i adton pag-uran pinadisan pa hin pagkulog at pagkidlat. O, may-ada dalugdog ngan kidlat. I'm not sure adton iba nga parte adton aton probinsya, pero San Julian amo adto. May mala kuno dinhi la han sentro, ano, hiton aton na probinsya. Anyway, magmadiunanon man iton panahon, keep safe. Pero syempre, kuhaan ta la anay iton detalye hiton panahon ha bug-os nga nasod Pilipinas. Ipinaagi hiton official Facebook page hit DOST PAGASA. Dida ira ginpagawas nga 24-hour public weather forecast kanina. So, na southwest monsoon, aada iton habagat la gihapon, ano, nakakaapekto hiton Luzon ngan western sections hiton Visayas. So, base hiton forecast weather condition adton areas sa Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, and Occidental Mindoro, makakaeksperyensya hin mga panakanakang pag-ulan. Durot hiton southwest monsoon, ngan syempre posible iton mga flash floods and landslide. Especially iton mga flash flood prone areas or landslide prone areas, dara hiton moderate to heavy rains. And sugad man iton Metro Manila, the rest of Luzon, and the Western Visayas. Cloudy skies with scattered rains and thunderstorms, durot hiton southwest monsoon. So, nganhi naman ha aton na dapit adton localized thunderstorms iton nagkakausa hin mga pag-uran. And so far, in-exit naman adto an Typhoon Doming, ano, ngan ha pagkayana, waray man binabantayan nga low pressure area mapagawas or sakob hiton aton Philippine Area of Responsibility. Salit, pero andam la kita, ano? Andam la pirmi hiton, kay siring pa man ang buhay ay weather-weather lang. Balitaw, andam la hiton paiba-iba nga panahon. Well, kuno hiara na kami hit Ate Diana. Hiara na, ano, nasanay na lang. O, ada na lamrag dadama. O, dara hin payong, ano, adto na magawas, may-ada mga aktibidad nga didto gawas hit tagsa-tagsa nga mga panimalay para maiwasan iton mga iba-ibang heat-related illnesses. Good morning, Baying Jennifer Gulmatico. Good morning sa mga listeners at the viewers. Nakatutok sa DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Thank you so much, Baying Jennifer Gulmatico family, damo nga salamat, ano. Pirmi nakatutok iton aton live stream. Pirmi naka-online, magawas ka ngani, Baying, ano. In andam iton panangga hit paso ngan, siyempre, patigdaay nga mga pag-uran. O, kumusta daw la, ano, adto na aton, siyempre, mga adto na participate, nakikiusa na ta didto han edukasyon, yana nga ginbubuhat iton Brigada Eskwela Kick-Off dinhi naman iton Borongan City, Eastern Samar Division hiton DepEd, ano? So, ginbubuhat ini sangkay, ginpapatuman yana nga adlaw, ano, adton adton kick-off hini naman nga Brigada Eskwela. Anay, kalawan ta iton impormasyon, adi. Adto kasi hi Ate Daisy yana nga adlaw, ano, sa nga programa iton pagbubuhaton ha pangunguna hiton Schools Division, ha pangunguna ni Schools Division Superintendent Gorgonio Diaz Jr. Komo pagtikang hiton, siyempre, pagpaupay hiton aton mga eskwelahan, partikular naman dinhi hiton syudad hit Borongan. Kabakyang iton mga partners, iton mga stakeholders, para masiguro iton readiness, ano, kaandaman hiton pagtikang hit klase. Yana naman nga maabot nga Lunes. Uy. June 8 sangkay. Aba, pira na la kuno ka adlaw, mahuman it bakasyon. Especially iton mga estudyante, ano, iton aton grade schoolers, ngan iton mga high school. So, amo iton gindudumara ini ha Suribao Elementary School. Kanina hadto na alas 8 hin aga. So, ada adton aton, syempre, mga empleyado hiton DepEd. Ngan sugad man adton aton mga partners and stakeholders. Siguro ngani yana, ano, in sige-sige na iton programa. Kay kapag sugad iton nga may-ada, sugad iton nga dako nga event, anay nagkakamay-ada hin, ano it hit tawag hit, caravan. Anyway, ngan kasumpay hiton, niya naman iton June 5, pag-abot hiton Biyernes nga adlaw, in preparation la gihapon, ano, hiton pag-abri hiton klase para hiton school year 2026 to 2027. So, iton Schools Division hit Borongan City in magbubuhat hin 2026 Oplan Balik Eskwela Interagency Convergence. Nga may-ada panuyo mapakusog iton koordinasyon, kolaborasyon ngan suporta hiton aton mga government agencies ngan stakeholders ha pagsiguro hiton hapsay ngan talwas nga pag-abri hiton klase. So, niyan ini hiton June 5, alas 8 hit aga, didto naman ha conference hall hiton City Division, ano, hiton DepEd. So, ini nga convergence in magsisirbi nga platform para pag-iristoryahan, ano, iton mga rules and responsibilities adton joint initiatives nga may kalabutan hiton epektibo nga pag-implementar hini nga Oplan Balik Eskwela. So, yun, imbitado, syempre, adton aton mga partners and stakeholders para hining Oplan Balik Eskwela Interagency Convergence. O, lalauman naton ano nga magigin hapsay, talwas hiton pag-abri hiton bag-o nga tuig hiton klase, school year 2026 to 2027. O, excited na iton aton nga mga chikitings. Excited na sumulod ha klase. Kay mahamot-hamot pa kuno iton bag. Uy, sana all kuno may-ada bag-o nga bag, ano? Oo, kasagaran mga bag-o. Pero syempre, adton iba, may-ada naman nagre-recycle. Recycle. Adton imo mga notebook nga waray kagamit last year. Why not? Gamiton la gihapon yana, di ba? Uy, adi nag-send na hi Ate Daisy hin mga photos hiton ira, hiton iya ginko-cover nga event yana, ano, adton Brigada Eskwela didi ha Surigao. Ano ba adton Surigao nga hiton sur nga dapit, ano, hiton City of Borongan. Yan, so ya adto iton, syempre, empleyado iton DepEd, ngan sugad man adton aton mga kapulisan. Yan, so signal na la, ano, kun aada na hi Ate Daisy hiton aton, or mapatawag na. O, ngan sugad man makarawat gihapon kita hin update naman, report tikang kan Ate Sok. May pagsumpay hiton iba pa nga updates gihapon didi naman hiton city, didi ha City Hall, City Local Government Unit. Ngan Orogyas 2026 update, aba, uy. Orogyas nakita kini hiton mga, hiton post report ni Ate Sok. May pagisumpay hini nga Orogyas karisyo. Aton mga Orogyas nga nasiring pa kaapoy, tikang pa aton mga kaapoy-apoyan. Ato na, anin hiya. May-ada pa ngani didto nakita, nagkakadang. Ay, ana, may-ada ba hit? Siguro didi hiton mga iba nga barangay, ano? Adton mga uyas nga siring pa san sadto. Ada't mga nahiabtan nga uyas sugad han, anit hiya it nga, wara na hinunumdum. Wara na hinunumdum han ngaran. Anyway, basta iton mga uyas nga kadaan. Kasi yana iton mga kabataan, ano, yada na into gadget. Mga games dida hiton cellphone, dida hiton tablet, baga nalilimit na iton mga physical activities. An san sadto kuno kun si paninanay, didi kami ha gawas. It nga tumbang preso, iton nga, ano it nag-uuyas hin kasing, kasing-kasing. Ito naman nga kadang, ano, kadang gamit hin, may-ada ko ini nga picture, it nga kahoy. Aba, ha taas, di ngani it nga bagol, di ba? Usual adto na bagol nga aton kiritaon. Yan, so, ada na ba ha linya ha telepono? Napatawag na hi Ate Daisy. Or sige-sige pa ito niya pag-send hiton photos. Anyway, sangkay, antabayanan ta na lang, ano, nga hiton pag-call ni ate nga nasugad man, tatawagan ta gihapon niyan hi Ate Sok. An aton oras sangkay, 28 minutos na nakalabay ha alas 9, ngadi kita anay hin iba nga mga updates. May pag-isumpay hiton pagtagakuryente, ano, credit hining information from the Eastern Samar Electric Cooperative. So, ngadi anay kita hiton schedule power interruption. Hala daw. Actually, na-mention ta na ini didi hiton aton Good Morning Eastern Visayas. So, yana nga adlaw, ano, June, aw, buwas, June 3. Adton ira naka-schedule nga sa power interruption gikan hiton NGCP. More or less 30 minutes between 6 to 7 in the morning and 30 minutes between 5 to 6 in the afternoon. Pero diri man ngani na 60 minutes, 30 minutes. Danay kuan la, danay 5 to 10 minutes. Anyway, iton affected areas sa bug-os nga probinsya hiton Eastern Samar. Borongan, Taft, Quinapondan ngan Balangiga substations. Kay magdudumara iton NGCP hin transmission line maintenance ngan correction of defects. O, sugad man pag-abot hiton June 4 naman. Huwebes nga adlaw, pareho gihapon nga activity, ano, ngan NGCP scheduled gihapon ini. Pero iton affected areas, Taft Substation, from Sulat to Jipapad, ngan ini in bug-os nga maghapon. So, alas 6 hit aga, ngada ka alas 6 hiton kulop. O, ti pagkagab-i, pero ma-interrupt iton Borongan, Quinapondan ngan Balangiga substations sa sakop gihapon hin more or less 30 minutes between 6 to 7 in the morning para hin isolation ngan another 30 minutes between 5 to 6 in the afternoon for normalization. Yan, so andam na la, ano, charge na la aton mga cellphone, aton iyo rechargeable fan, ngan iba pa. Uy, may-ada activity iton aton presidente. Anay, kalawan ta daw iton impormasyon. Ano ba ini nga activity hiton aton presidente yana nga adlaw? Okay. Siyempre, Brigada Eskwela kick-off gihapon, sangkay. So, kabakyang or kaupod ni President Ferdinand Marcos Jr. President Ferdinand Marcos Jr. nagkikiisa hiton Department of Education. Kaupod siyempre hi Department of Education Secretary Juan Edgardo or Sonny Angara para pangunahan iton National Capital Region or NCR Brigada Eskwela Kick-Off 2026. So, didto ini ha Kapitbahayan Elementary School, ha Navotas City, yana nga takna. So, iton tema, ano, hini nga Balik Eskwela yana nga tuig, Bayanihan sa Paaralan, nagkakaisa para sa kaayusan at kaalaman. So, amo ini iton Brigada Eskwela theme ngan pagbubuhaton na nationwide tinikangan kakulop pa ngani, ano, June 1, ngada ini hiton June 5. Preparasyon, pangandaman na para hiton pag-abri hit klase, ha tipaarabot naman nga June 8, 2026. So, durante hini nga activity, hi President Marcos Jr. in nagbubuhat hin inspection, ano? Ngada hiton preparasyon, school preparation ngan safety, facilities, pagbisita ngada hiton mga partner organizations booths, ngan pag-observe hit nagpapadayon nga Tarabasa session. O, ya, adto, ano, ngada hiton mga grade 2 learners. Aw, Tarabasa session nga nagprepreparar para hiton mga grade 2 learners para magin grade level ready. Nga sugad man, nakikig-usa hiton literacy activities, adton, oy, adto na, ano, nalingkod hi President kay may-ada storytelling session. Storytelling session hiton pili nga mga grade 1 learners. Oy, adto nakikipaghimangraw, ano, hi President hiton aton mga chikitings. Siyempre, yada ito niya sapit hi Secretary Sonny Angara. Aton DepEd Secretary, o ka-cute ita mga bata. An mga kuan it hira, mga, siring ta pa, selected grade 1 learners. O, ito na gintitikangan na ni Presidente adto na pagbasa. Ano daw la adto nga iya ginbabasa nga libro? Siyempre, storybook, ano? Kasagaran man hiton storybook para hiton mga little ones. An aton mga chikitings. O, usa ita nakon pinaka na-enjoy hadton diri pa grade school, dida pa hadton daycare pala. Aton mga daycare teachers kay sige naman hiton, ano, samtang katima hiton lecture, may-ada storytelling session. Tapos, syempre, after storytelling, urugyas. Ngan bisan pa grade schooler na ak, nahapit la ak dida hadton daycare center, nasiling dida hadton may bintana. Ana hitutuman nga storytelling session na, ano, kuan la anay, nakikipamati hadton storya. An tendency, nali-late. Balitaw amo iton sangkay activity iton aton na presidente, ano, yana naman didto ha Kapitbahayan Elementary School ha Navotas City. Ha pangunguna hiton National Capital Region Brigada Eskwela Kick-Off 2026. Ayan, signal naman, signali na la ak niyo, ano, engineers, kun magkamay-ada gihapon na mensahe iton aton na presidente. So, pagkayana, 35 minutos na nakalabay ha alas 9. Ada na ba? May-ada ba kita makarawat nga report tikang ha field? Adi, sige-sige pa iton pag-send hin photos nga ni Ate Sok, nagbabaktas it akon mga pictures. O, diri man, ate, adi man, largo man la na-receive nga dito na aton messenger. Kuya, adto, may-ada, ay, an ergyas. May-ada didi hiton pictures it nga nagagabil. Lagi daw. O, di ba? Siyempre pa, gabil, hala, ano pa? Yadto hin parang board, di ak maaram kun ano nga klase hin, yes, ano. Diri man hiya it nga dama board. Iba la hiya, parang SOS. Tapos ano pa, hala, ano pa ini, Ate Sok, nga imo gin-send? Aba, hin risyo iton mga kabataan. Ano, iba iton ira happiness hit nga uyas. Nakikita nim nga nag-i-enjoy talaga hira. So, diin ini, didto ha may Baybay Boulevard ginbuhat. Didto ha Baybay Boulevard, kakan-o daw la ini. Anyway, iton detalye adi kan Ate Sok. Kay Ate Sok. Ayan, adi ha linya ha telepono, karawaton ta, report, matikang naman kan Ate Sok. Radyo Pilipinas Report. Ate Sok. Hello. Yes. Okay, okay. How copy? 5 by 5, very clear. Oo, adi kita hit purtahan hit Liga ng mga Barangay nga, ano, hit Liga Hall. Adi kita hit purtahan, second floor. Kay may yana nira Liga meeting, alas 9 kunta. Pero kay kanina, wara na la anay kita picture. Kay nag-uusaan la pala didi an ira KBC president an giunahi. Okay ngani, way didi may mga intern, may nag-ano ini, space, special, ano ini, program for the employment of students. So, may gihap niya didi upod. Siya na, naghinay-hinay na hin pagkaabot. Sige, palibhasay Pilipinas kita, Germany. Yan, Filipino time. Sige, balita man naton i-share. Adto nang ginsisiring nga mga picture. An mga kinadaan it nga mga uyas. Damo kunta at an pag-uuyason nga mga san sadto pa nga mga uyas, ngan hit nga mga uyasan, ugaring la kay ginbis-igan man kami didto han halag han Domingo. Nasitsa da nga kinikita nim nga picture, asya na it unta la hiya an nabuhat hin pagrugyasa. Adton dadlaganay, dadlagan han mga kabataan. An mga uyas in san sadto, mga uyas pa han at mga kaupoy-apoyan. Ita dadlaganay, ate, dakop-dakopay. Oh, kuan it hiya, dadlaganay. Aw, iba lang ay an. Tas it siya da nga dakop-dakop, nga sugad hin dakop-dakopay, batak-batakay it. Naghimo pa hira didto hin bola para medyo maburabugat an bola, sinudlan hin guti nga bato. Kun hin-o an una nga mang-igo hin batakon, out hiya. Tapos gincirclean it hiya didto, may-ada marker nga kinahanglan diri ka magawas. Gumawas ka ngani, buot sidngon kuan ka na hat eliminated para han masunod nga round. Asya it hiya. Nagkamay-ada hin batak-batakay. Eto, gabil. Di kita didto bisan ano it magaslod nga mga patata, in magkusog ngay-an. Nagkamay-ada hi, tapos eto, rumbayay. Nakapag-uyas ka hin, Dayan, nga rumbayay? Ano it hiya, ate? Bangin gad, pero di la sure it ngaran. Nga either basta narumbay, pwede naka, ano, naka-slant, pwede vertical, pwede naman horizontal. Basta may nim tutulo nga tara, may nim tutulo nga mga pinakalasi, mga tarap nim nga mga buskay. Im it hiya ig rurumbay. Ay, waray, waray. It siya da nga board, asya ngay-an it hiya, rumbayay ngay-an it. Oo. Isu-sureness nim nga diri ka mapapaod. Diri kaya papaoron nim an im mga tarap han im opponent para diri hiya makapaghimo hin straight nga linya. Siya, ito yung magagaling hira didto. Ito sa mga bilbak, bisan mga, mga taga din may tate nga kabataan, barangay. Kuan la it hiya, an didiin la in ha, an naruyag la it. An mga kabataan nga tigpasyada, didto naman ha Baybay Boulevard. Aw, so dida la mismo hira gin-selected naman ha, an mga namamasyada. Kuan it hiya kasamang Dayan, han Biyernes, han Sabado, ginpanutdoan na it hira hit nga pag-urugyas. Ah, okay. Ti bali han Domingo, asya na talaga at an korontis na. Nag-practice ngani it hira han Sabado, hit nga kadang. Kadang, kasing, tapos upod pa it nga, ano in, it nga sungka, sugad it. Didto it hira. Ugaring la kay pinudos na man it han halag, so wara na it makapag-uyas han kadang ngan han sungka. Tapos pati an kasing. So wara na it hiya kauyas. Amo la adto hiya nga batak-batakay, dadlaganay, dadlagan, gabil, ngan hin adton rumbayay. Tapos an mga nagdaog hit, an kay bali mga champion hit nga upat nga event, hira naman in ginapapili it nga tawag hadto, ito, tawag hadto nira, ayat akus. Pinapili nira kon pa ikaw an champion didto han rumbayay, ikaw an champion didto han gabil. Kon gusto niyo magpantaan, ano an iyo karuyag pagpantaan? Kon hin-o talaga ha iyo an, kon giupihi ka ngadi han gabil or kon giupihi ka ngadi han rumbayay, so asya at. So may-ada talaga nira didto as in nag-champion ngada naman han ayat akus. May-ada didto talaga gud siya nga mga pahimudlay, nagpugo hin nga urugyas. Hin-o man organizer, ate? Oo. Pinangunahan in, ano, hadton pamilya Balan, thanks ngada kan Sir Balmik, Balmik Balan, nga kausa ni Ate Ruth, ni Tita Ruth, dida hiton Siniranga, ani, dida hiton Sirak Arts Group. Kasama Dayan. Kasi may-ada pa kunta hin didto, kun wara la ita pagpupudos, labot la hit nga mga urugyas, may pa kunta didto ita pagtaga, eto, pagtaga susumaton, o iton nga mga, eto, yes. May pa it nga mga magtutuon-tuonay kunta, mga uyas hadto, tapos it nga mga susumaton, linambong. Ano kaya in hiya? Wara kita hin pagka, kumbaga, upod kunta it hiya, kaya la nagpupudos naman, so wara na it hiya katuman an iba pa nga mga, ano in, pag-urugyason pa. May pa kunta sabunot, asdang batak, buraw kasing. So, asya la hiya kasamang Dayan adto na uyas. Nga natuyo daw gud hini nga adton mga uyas. An diri pa uso, an, balitaw, di pa uso an computer, an computer games. Asya man an ginuuyas adton aton mga kag-anak, mga kaapuyan. Ang han tawag pa han aton probinsya Eastern Samar, ibabawnon ngay-an at hiya, kasamang Dayan. Tapos, para daw gud in hiya padayon nga makultibar ini naman nga mga kinadaan nga mga uyas, para hi kita an sumurunod nga henerasyon, ighiriabat pa hin ma-appreciate naton ini naman nga bahandi kultural tikang hadton aton mga forefathers. Ngani na, sana madayon, magkakamay-ada ano hin sumpayan hira Sir Balmik with the city government kay magsasarhin urog man kita charter celebration. So, nga mahiupod main ini naman nga mga urugyas hit mga aktibidad. Diri na mga patata an mapartisipar, kundi adton mga empleyado na han lokal nga pamunuan. Kay laki pa kunta ini nga tatsi, Dayan, ka-relate ka dito? Yes, tatsi. Tatsi, ikis-i. Oo, ataw, yes, ate. Pati pa an pitiw. Wara la hira han pitiw, kay di ba medyo may madama hin pagkakadelikado unina, maigo hit nga Oh, kay damo tawo dida, ha, kuan, baybay. Pa kunta pitiw. Eto nga likot-likotay ug iba pa nga mga uyas. O, so, asya in aton ini antabayanan sa, sana matuman in nga partnership, ano, hiton LGU Borongan West, pinaagi han City Tourism Office, kanda Kuya Bidon with Sir Balmik. Bala ni Sir Balmik, konektado ini hiya, ano, didi naman ha City Division, ngan nag-andam hit nga mga props, it nga mga, yun, nga mga tigamanera, kun ano hira nga team, di ba, makita ka didi hit ira ulo, ginbaliugan hin cloth nga yellow, blue, Gasi ko style like han player. Pag-identify ngay-an kun hain hiya nga team. Kasamang Dayan. Tapos, dida naman han pag-end na naghahatag hin premyo adton mga nanaog, ilabi na an champion, may pa hit didto ginhimo nga sash nga maupay talaga an kahimo. Kudos ngadton mga kasuokan ni Sir Balmik, kira hin nga mga magparaptod, Dayan, adto nagburublig para in mahipatuman nga urugyas. Urugyas yana nga 2026, bagan ika-13th year na ini nira, nagtikang ini han 2007 ngad han 2019, pagka-pandemic, han 20 ngad han 25, wara na ini hira makapagdumara hini nga urugyas. So, yana na nga 2026. So, ika-13 na po in hiya nga higayon nga nakapagsalin-urog hini naman nga urugyas. Tapos, para hin mas tukib nga impormasyon kun ano gud in hiya, makikita it niyo, pakisubaybay na la ha pagka-English pa, follow hit Bulanlaon nga FB page. Adto it hiya kasamang Dayan. Oo. Bulalaon. Iton rationale, iton kun ano in hiya nga pagtaga urugyas. Ngani upod na in hiya hit, ano, ginkikilala hiton aton natural NHI, kana National Heritage Institute, ini naman nga aton mga urugyas nga kinadaan hadto naton mga kag-anak. Maupay kunta ko na dayon adton pagtagakasing. May didto nag-andam hira hin mga kasing, may dagko, may gudti, dala an ini, an sizes, tapos adton kadangdaman. An inapihin nga mga patata an edad 13 to 16 years old. So, kun babaliktaron an 31, 61, kakaapi kami hat nga hi Epic Shooter. Didto naman hi Kuya Eman Rivera. Tapos yana kasamang Dayan, magdudumara naman hin liga meeting. Hala, ano ba daw at an pag-iiristoryahan? Didi, uy, damo na, bangin na ngani niya na nagtitikang adto naton mga kapitan, hadton ira liga meeting yana, para hadton bulan han Hunyo, kada first Tuesday kasi hit bulan ira liga meeting. Adi, didi hadton ira order and calendar of business, pag-iristoryahan didi, adton ginkikinahanglan nga mga requirements hiton pag-transfer hit fund tikang han Presidential Assistance Program, di ba? It nga kan presidente, igin ginko-cover naton dida ha Radyo Pilipinas, nga iton nga pagtaga-edukasyon nga hatag ni Presidente, nga daton mga barangay, di ba, mahatag atiya hin 200,000 pesos, 100 pesos, ilalaan nga daton educational assistance and por lo menos lima nga mga estudyante han barangay nga mga graduating. Tapos, another 100,000 pesos, in hi barangay na adton magdedesider kun ano adton ira importante, hi adton ira need nga kinahanglan mapunduhan. So, lakip ini hiton pag-iristoryahan adton mga requisitos. Sulod la kamo ba, diin mga young ones. Diri, tira kwartahan. Tapos, orientasyon han mga programa nga serbisyo nga iginpapaangbit hit Convoy of Hope. Ig-share ini adton aton nutrition officer ni Ma'am Jassy Akla, ngan sugad man lakip pa in mga concern pagtaga DILG, an aton city local government operations officer hini aton mag-share, hi Sir Attorney Jansen Delantar. Kay han last nga liga meeting, dara han kadamo an gintratar, numero uno na it nga mga pagtaga-basura concern, in waray na matagan hin wada, ano, hi attorney, kay haros na at pinasaduhan hira didi hin ala 1. Ambot nga kun ano pa, ito, mag-update pa rin hadton kanan student scholarship program. Asya na hiya, kasama nga Dayan, and at the same time, adton mga documentary requirements. Ambot nga kun ira liwat pag-iristoryahan, adton rice distribution program, national government, nga di naman hadton mga lokal nga pamunuan, kundi na upod hini adton LGU Borongan. Sa aton na la didi antabayanan, adton kung papaano ini pagtatalakayan, adton aton mga PBs, mga punong barangay, an siyudad han Borongan, didi hini nga ira liga meeting para han bulan han Hunyo. Adton aton igin-share nga info, base adto dida hadton notice of liga meeting, kun diin iginhahanay didto an order and calendar of business hini nga ira meeting. O yan, kudos ngadto han mga taga-liga staff, may hira didi tanom nga mga okra. It sunod naton nga maglabubo pa naman kasamang Dayan, nga nasiring nga diri naturok dinhi it mga utanon, kadigad la pagtanom. So, it sunod, maharbat na kita hin didi. Damo, damo didi tira tanom. Mamunga na in. Maupay na didi ta ira ground. May tanom nga mga kalipayan for the eyes. May tanom liwat nga mga utanon for the stomach. Kudos ngadto han staff ni Sir Cheney Ibarbia. Siya it mga job order nga maasahan. Balita, damo nga atensyon kasamang Dayan, tikang didi, ano, ha Liga Building, Atisok, para han Sumat Isla, ano, ni nagta-thank you nga ana ni daman kita. Ngada naman kan Sir Balmik, sugad man hadton iya mga kasuokan, hadton ira paniguro ngan pag-share liwat hadton mga impormasyon, an interesado, mahibaro kun ano it iya nga pagtaga-urugya, selebrasyon, in i-follow la niyo adton Bulanlaon nga FB page. So, tikang didi ha Liga Building, Atisok, back to you, and damo nga salamat sa kasamang Dayan. Damo nga salamat, Ate Sok Aberia, adton imo ginpahat nga balita. Balita, impormasyon, updates, ano, tikang hiton Liga ng Barangay, mga updates ngan sugad man adton Urugyas. Urugyas 2026, aba? Hinrisyo la, ano, hiton kabataan, kundi la inuranan nga ni Ate Sok. Bali, kuan na la, hit sunod na la ngahaw nga paurugyas hiton balan. Thank you, Ate Sok. An report ni Ate nagdara oras 53 minutos na nakalabay ha alas 9. Good morning, Manding, Manding Mark Aclanes Asito. Good morning. Thank you so much hiton imo comment didi hiton aton live stream. Ngan sugad man ngada kan Baying Jennifer Gulmatico. Yan, Ate Dinardine, thank you for watching. Maupay nga aga, Ate Dins. Yan, hi Ate Daisy ba ma-report, mapatawag? Aw, out of coverage. Siguro makuri iton signal, ano, ngadto naman ha Suribao Elementary School. Anyway, sangkay, ngadi kita padayon hadto han pagtaga-update san Eastern Samar Electric Cooperative. May-ada gihapon yana nga adlaw. Kanina alas, aw, unina hiton alas 10. Alas 10 ngada ka alas 11:30, magkakamay-ada pagparong iton kuryente, particular ha New Road, Barangay Campisao. Dara kay magbubuhat hin replacement of distribution transformer. So, kanang isa Melco schedule na ini, ano? Yana la, 53 minutes ago posted didi hiton ira official Facebook page nga nasugad man adton taripa, sangkay. Taripa han kuryente para han bulan han Mayo naghabubo. Uy, so napansin ba niyo adton iyo mga bills han yana? Naghabubo hin 99 centavos per kilowatt hour iton taripa han kuryente para han bulan han Mayo. Ada na la hin 12.15 pesos per kilowatt hour iton taripa han kuryente. So, tikang ini han 13.14 pesos per kilowatt hour nga taripa dida hadto naglabay nga bulan han Abril. An dako nga rason hini nga paghabubo han taripa han kuryente, paghabubo liwat hiton generation system charge nga nagkantidad na la hin 5.57 pesos per kilowatt hour. Kumpara han 5.97 pesos per kilowatt hour nga ginbayaran hadton ha mga power suppliers dida han bulan han Abril. O, siring pa iton generation system charge, nakomposto han haros 50% han kabug-osan nga kantidad nga binabayaran han mga konsumidor nga nadirekta nga nahingangadto ha mga power supplier. Sumala han ESAMELCO management, ini nga paghabubo han generation system charge in epekto han pagpalusad hin mandato han gobyerno nga diri pwede maghataas hin sukot han kuryente an wholesale electricity spot market, or an WESM. An WESM an usa han mga kinukuhaan hin kuryente han mga distribution utility ha bug-os nga nasod, kaupod na adton ESAMELCO. O, sugad man naghabubo liwat adton baraydan para han commercial, industrial, ngan public buildings nga ada na la ha 11.70 pesos per kilowatt hour. Padayon naman nga nagpapahinumdom iton ESAMELCO management ngadto mga MCOs nga bisan kon naghabubo adton taripa han aton kuryente pagkayana, ada la gihapon iton posibilidad hin tigda nga paghataas han taripa han kuryente ha masunod naman nga bulan. Sanglit, mamirmihan an pagtipid ngan diri magpalabi ha paggamit hiton kuryente. And lastly, an taripa han kuryente nga iginpapagawas han mga distribution utility kada bulan in naagi nga gin-aprobaran han Energy Regulatory Commission or ERC. So, amo ini pa-advisory, ano, May 2026 power rates para adton residential ngan commercial, industrial, and public buildings. Yan, update sangkay. Good news, ano, naghabubo. Pero posible la uman ta gihapon adton paghitaas sunod naman nga bulan. Diri ginwawara iton tsansa, siring pa iton ESAMELCO. Anyway, credit to the information from the Eastern Samar Electric Cooperative, dida iton ira official Facebook page. Jeremy Ubalde, maupay nga aga. Good morning. Salamat hiton papuso. Ngan, syempre, hiton pag-comment hiton aton live stream. Ngan pagsil-ing gihapon panalagsahay. Bisan kon mga busy, ano, nagkakamay-ada la gihapon na time para makasil-ing hiton aton live program via Radyo Pilipinas Borongan official Facebook page. Ngan ayan sangkay, may-ada la kita dos, uy, 1 minuto na la ngani ugsa mag-alas 10. So, dinhi naton buwas na la iton kan Ate Daisy, ano? Dinhi naton tinitiklop adton aton paghahampang pan Martes nga edisyon Sumat Estehanon program. Damo nga salamat, Ate So Cabria, hadton imo ginpahat nga balita. An ngaran hiton aton station manager, Ate Ruth Abunda, Chief Tech Sir Joey Policarpio. Amo ni Sir Buboy ngan an akon mga partners didi, Master Control Engineers Mark and Al Queen. Ate Dian Camplon, adton iyo nakaupod, buwas nga haw ha pareho nga oras ngan istasyon. Damo nga salamat. Bye-bye and God bless. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Borongan, Radyo Pilipinas.